So our next presentation, tikufuna presentation iyi, tikufuna tione ere presentation iyi imalisangaso kwambiri. Pakhala mafunso, tizibwereza onse ufumu pamodzi. Presentation iyi tifuna kuona nawo kuno tikamakamba za ufumu wa Mulungu, tikaona tinayamba ku Pentecost, ndipo ufumu siwakuti siwakunja. Yes, right. Titeni tione zinthu zingapo zimene tikufunika tione. Mateyu chapter 4. Tikaona pa Mateyu chapter 4, tikuona mayesero andani? A Yesu. Yeah, so Mateyu 4 verse 8 atinya. Verse 8: Pomweponso Mdierekezi anamuka naye ku phiri lalitali, namuonetsa mayiko onse a dziko lapansi ndi ulemerero wawo. Verse 9. Mateyu muchizungu ati, "No, and shows him all the kingdoms of the world." Eti anamuonetsa mafumu onse a dziko linachani lapansi. Tipeza. Nati kwa iye, zonse ndikupasani inu ngati mudzagwa pansi ndi kundigwadira ine. Verse 10. Maona wewe, so njerekeza kuti lero ndikupasani zonsezo mwandigwadira, ndikutani, ndikupembedza. Okay, ku Mateyu kusikunensangalase, ndikufuna tione zonse zomwezi. Tipite ku Luka. Mateyu sikunensangalase, ndikufuna mawu omwe komano. Yes, Luka chapter 4 verse 5 6. Verse 5. Apa anafunza mwambite ndatinya. Ndipo mmene anasogolera anakwera naye, namuonetsa iye maufumu onse a dziko lokhalamo anthu kamphindi kakang'ono. Verse 6: Ndipo mdierekezi anati kwa iye, ine ndizapasa inu ulamuliro wonse umenewu ndi ulemerero wawo, chifukwa unaperekedwa kwa ine, ndipo ndiupasa kwa iye amene ndifuna. Verse 7. So mwakuona amenepe Lucifer kuti mafumu anatumira kwa ndani? Taona amenepe, ndipo iye azawapasa kwanda kwa aliyense amene atani, afuna. Ichi ndi chifukwa chake chonena kuti ukakhati ndiwe Mkhristu eti, ndipo kuyendera ndondomeko za Yesu, kuti ukwanise kupeza ku ulemerero mwachangu zimatani, zimagwira, chifukwa tino ulemerero wa dziko lapansi pamapa akuupereka ni nani? Lucifer, kwa iye amene anatani, atafuna. Ukamayendera ndondomeko zako mwamba wa dziko lapansi pano, kuti zako ziyende mwachangu zimavuta kwaja principle yake ife konatu zinthu zoona kuno za katangale ulemera mwachangu eti, upange zachoonadi zitani, zikuku. Upange business yakatangale ulemera mwachani, mwachangu. Upange business ya straight zipeza zingani, zikucheka. Tinozenera so nofuna ngofola zimene mano nkhani inena kuti no apapa Lucifer akunena kuti no mafumu adziko pansi pano apasidwa kwa ndani? Kwa iye. Now ngati zili yonjo, tikaonda tikapita ku Genesis ere, tikabwerera kuyo kwambiri ere, maphunziro awo adzapanga ambiri ufumu wakumwamba, ufumu wa Khristu ndi kususana ndi ufumu wa Satana. So tiyeni ku Genesis. Tikapita ku Genesis ere, Genesis chapter 1. Yeah, verse 28 and Mulungu ndipo anadalitsa iwo, ndipo adati kwa iwo, mubalane, muchuluke, mudzaze dziko lapansi, muligonjetse, mulamulire pa nsomba za nyanja ndi pa mbalame za mlengalenga ndi pa zamoyo zonse zakukwawa pa dziko lapansi. Verse 29. So ati Mulungu anawuzera atani, azigonjetse, kapena Mulungu anapasa iwo chani, ulamuliro pa zinthu zonse pa dziko lachani, lapansi. Kapena pamenepe, so zinthu zonse zimene zinali pa dziko lapansi chani. Genesis 1 verse 29, eh? Ndi munthu amene ali Adamu. Verse 28 chani, munthu amene ali Adamu amene ufumu wa dziko lapansi pano unapasidwa kwa ndani? Kwa iye. Koma tikaona Genesis chapter 2, tifike Genesis chapter 2 verse 9, verse 9 ati. Verse 9: Ndipo Yehova Mulungu anameretsa nthaka mitengo yonse yokoma m'maso ndi yabwino kudya, ndiponso mtengo wamoyo pakati pa mundapo, ndi mtengo wakudziwitsa zabwino ndi zoyipa. So Mulungu anayika mitengo ingati? Iwiri. Tikaona pamenepe, mtengo wodziwitsa zabwino ndi zoyipa ndi mtengo wachani, wamoyo. Na mitengo iwiri ikuyimirira mafumu angati? Awiri eri. Ufumu wa Mulungu wa simba eri. Tikawerenga 148, makamaka Mulungu ndiye yani? Chikondi. Chimu chapter 15 verse 4 ndi limapeza kuti Mulungu ikhale nena kutani? Woyera. Mariko 10 ili limapeza kuti Mulungu ikhale wayani? Wabwino. So Mulungu wabwino, woyera, mchikondi. Mulungu yekha kapena Mulungu okha mmene kuli ndi zimenezi, right? So Mulungu adakwaniritsa bwanji kuti konse kukhalenso kwabwino atalenga angelo onse ndi zina zonse atazilenga? Mulungu adakakwanitsa bwanji? Tiona nawo kuti Mulungu anapatsa kwa aliyense dzina lake, edi? Ndikuona apa Ezekiel 28 mazifuna kuti Lucifer anali wangwiro chilengerere ndani? Iye. Tikuona meneko. So tikaona pa Yesaya 14 verse 12 mpaka 14, imatero patino Lucifer ananena mu mtima mwake anati, nini za nzafanana ndi wachani? Wamwambamwamba. Ndizatenga mpando wachifumu, ndikuye pamalo pachani? Enyenyezi za Mulungu. Ndizakwera, ndizafanana ndani? Ndiye. Mwachitena Lucifer amafuna kufanana ndi Mulungu. Now funde imene imasana nayo mpazoninawo, Lucifer ndeti amafuna tino angoonongeka, ndikena kwataonongeka nje, amafuna tino anthu onse akaonongeke ndiye. Ineyo simazimvesesa ifenawo. Tikawerenga Ezekiel 8, imatiza ifuna tino Lucifer amauzala ndiyani? Mzimu, eri? Now plan imene ikukanga mpanzeru ngati no, eh? Koma chimene amafuna afanane ndi Mulungu mwanjira yotani? Amafuna akhale wangwiro popanda ndani? Popanda Mulungu. Mwanjira amafuna apange system ina yoti atatha popanda Mulungu, machinenso kumatani? Kumayenda bwinobwino. Now ife system ineyo nditi umafunika nyani? Nzeru zoye zabwino ndo zonse zotani? Zoyipa. Ndiyo zonse kukasankha zachani? Zabwinozo. That system ya ndani? Ya Lucifer. Then system ya Mulungu yosema ungofunika mzimu wake ukhale ndani? Mwa iwe. So mitengo iwiri inayimira mafumu angati? Awiri amene amakangana. Inozoke ufumu wonse, angelo onse anali mbali ya Mulungu ndi Lucifer yekha. Koma Lucifer amazindikira kuti ineyo simufunika tsindani Mulungu. Chileko chinamabwera mwa iye. Chifukwa nchifukwa chani zinabwera choncho? Pano Mulungu anamulenga aliyense wangwiro, chifukwa mzimu wawo, koma kuti anthu aja akhale okonga anapatsa ufulu wotha kutani? Kusankha. Ndiye ukayika mwa munthu tino atha kusankha, ndati pamene pangakhale chikondi chenichi chikubwereranso kwa ndani? Kwa iweyo. One, two, munthu uja akhale ochani? Wokonda. Anthu awiri akakwatira chimakhala chisankho kuti anthu awiri tino sindipanganso chibwenzi kapena chiyonse kunja kwa ndani? Kwa munthu amene ndakwatirana naye. Panamanisangalasa ndipo ine ndizirani? Ndizisangalasa. Koma munthu ina akakhale akakakamizika, akuchita kukakamizika kuti akwatire, eti? Azikhala amene momwe osakhala ndi chani? Komanso iwe amene ukakamiza zako kuti akhale mwina mutu wako simayenda kuti kuti ukakamize munthu ina azinkhabe ndiwe kapena mukazala amene mwina sizimusangala. So Mulungu analenga aliyense wangwiro, anamupasa mzimu wake. One, so ufumu wa Mulungu tawufananiza ndi mtengo wa Mulungu, kuti aliyense ali ndi moyo wa Mulungu mkati mwake. Fana ni moyo umenewo aliyense amapanga zinthu zachani? Zangwiro, eti? Wanu Lucifer mpena zimene akuluakulu chimapanga zinthu motani? Mofanana ndi imene Mulungu amatani? Amachita. Ka ine sindifunanso ndimverenso ndani? Mulungu. Ine kapanga zinthu zanga mambe ndikukhalidwe wachani? Wangwiro. Pamene anayambisa tchimo lekana ndani? Mulungu. And by that nthawi imene anasanduka Satana, angakhale mwina anakhala azina wazibisa, kumana anamabwera kwauzangira kwakulu chakhala bwino popanda ndani? Popanda Mulungu. And chimenecho chimene chinagwetsa kako chitha kukwera kwambiri popanda ndani? Popanda Mulungu. Pamene atangopezeka kuti palibe zima mukati mwa, anagwa pansi, zili limodzi mwawo. So pamene Adamu hava kulengedwa, akulengedwa mkangano ndi chani? Ulipodi, eti? So Lucifer akususani Mulungu ndi wabwino wanu fana. Okay, ngati Mulungu ali wabwino, ndi chifukwa chani tikufunika timuchuluke? Lero mwachitena onani Mulungu ndotani? Ndiulibe siwa chikondi, komanso ufumu wakenso ndoti ndivuti nditi tikonze ufumu wachani? Wabwino. So zonse zikuchitika, Mulungu ndithu. Panali chifukwa chani? Panali chifukwa chimene Mulungu sanatani, sanakumulengera ndi Lucifer, chifukwa nawo tino Lucifer zimene amanena zilungama zake ali zabodza. Alright, iweyo ukapanga chinthu mazati chino kile chimene munthu ina sangadere kuzakuyiyanze chimene unatani, unakonze. So Mulungu amadziwa kale, Yesu amadziwa kale, mwana anthu ena wasakutani, sakuziwa. Inozenere, and the fact Lucifer anali chifupi kwambiri ndi Mulungu posayena onsewo, mwina ade amanena zoona. Yeah? So ena ikwana icho mwayi osankhana sankhana asatendani Lucifer, tinozenere, and zimene zinamba zikutani, zikuchitika. Okay, kenako Mulungu akulenga dziko lino lachani, lapansi. Paja Mulungu kuna osamapereka ufulu otani, osankha. Nkona anayika mitengo iwiri. Ine ndikati, "Mulungu, why ipasi mitengo iwiri?" Iso sango nkhani si mtengo uya, ikani ndi ufulu otani, osankha. Mtengo udakakhala apozi kaonalika nanasibe ntchito izo. Nkhani ndi ufulu otani, osankha. And ndikuona muno mwino Lucifer anamuza Hava kuti, okay, munati tile kuwakali kwa kuliko nongosika tino pamene anthu akubwera pa dziko lapansi, kumwamba kwachitika kalekani chinthe. 1 Corinthians chapter 11 verse 3. Korinto chapter 11 11 verse 3. Verse 3. Koma ndifuna kuti mudziwe kuti mutu wa munthu yense ndiye Khristu, ndi mutu wa mkazi ndiye mwamuna, ndipo mutu wa Khristu ndiye Mulungu. Verse 4. Verse 9 katika. Verse 9. Pakutinso mwamuna sanalengedwe chifukwa cha mkazi, koma mkazi chifukwa cha mwamuna. Chifukwa cha ichi mkazi ayenera kukhala nawo ulamuliro pamutu pake chifukwa cha angelo. So kuti mkazi amakhala ulamuliro pamutu pake chifukwa cha ndani? Cha angelo. So Adamu ndi Hava amene akulengedwa, kulengedwa mosiyana. Adamu alengedwa one, kana Hava kutulutsidwa kuchokera mwa Adamu ndikukhala two. Ndiye Adamu akhala mutu wa ndani? Wa Hava. Twati Adamu anali otani? Woyamba. Tinozenere, right? So zimene Mulungu apanga chifukwa akufuna akupanga zimene chifukwa ya ndani? Cha angelo. Just like Adamu ndiye mutu wa Hava, mutu wa Khristu ni ndani? Mulungu, right? And mutu wa Adamu ni ndani? Ndi Khristu. Mwanjira kumwamba konse mutu wa angelo kusana ndani? Nali ndi Khristu. Ndikuya tinozenere, and ndipo nalatuno Adamu anapangira kuchokera kudothi, ene Hava sanapangidwe kuchokera kuchani? Kudothi. Koma Hava anachotsedwa kwa ndani? Kwa Adamu, kukhala munthu wamoyo. Chimodzimodzinso angelo ndi ena onse atalengedwa kuti akhale ndi moyo wabwino, anayenera kupatsidwa chimene chochokera kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Anazazidwa ndi chani? Mzimu. Dispensation imene yote mu mzimu, Yesu Khristu kuyambira nthawi za nthawi imene inapanga zinthu, nthawi za nthawi atabadwa anayozozedwa ndi mzimu wosaonani wa Mulungu. So polenga tinase mmodzi akalenga angelo azizidwa ndi chani? Mzimu wa Mulungu. So just like Hava anachotsedwa mwa Adamu kukhala munthu, angelo onse polengedwa amafunika chimene chiyeketso mwa ndani? Mwa Khristu. Ndiye Khristu akhalanso mutu wa ndani? So zimene zikuchitika ndechifukwa tino iwo anawukira eti zimene Mulungu akulenga ndani? Adamu ndi Hava, kuti aonese Yesu pattern inali kuti inali kumwamba. So zimene zikuchitika, so tikuona tuno mmene kumwamba kwagwedezeka. Lucifer wachimwa, wasusa khalidwe la Mulungu, wasusanso ufumu wa ndani? Wa Mulungu. Pachifukwa ito wasusa zinthu ziwirizi, Mulungu ali ndi khalidwe, ndi mlenge. Kukakhala mlenge somasiya kuti kulenga. So angakhale kuna chivuto cha tchimo, Mulungu analenga Adamu ndi ndani? Hava. Atalenga Adamu ndi Hava, chichitika chani? Akapasanso moyo tani? Wosatha. Moyo umene unali ndi angelo kumwamba ukupasidwanso kwa ndani? Kwa Adamu, Hava. Chifukwa chani? Chifukwa chino kuti munthu akhale wokonda akhale pali mwayi woti atha kuta kusankha. That's the first thing, right? Akulengedwa angelo, apasidwa mzimu wake, anayenda chifuniro cha ndani? Cha Mulungu. And kuzachi silusifa adabwera kwa iwo, anawazalija kumufana ndani? Wodziwa zabwino ndi chani? Mwanjira ena kuti ukhale ngati Mulungu, kunguza zabwino ndi zoyipa. Ndiye ngati wanze, obviously zankha zachani? Zabwino. Pavuto limene lili, atachita zimene za Adamu ndi Hava, anagwira kuchani? Uchimo. Anakhala ngati Lucifer, olekanizidwa ndi ndani? Ndi Mulungu. Ndiye pachifukwa tino Mulungu polenga dziko lapansi pano, ulamuliro anampasa ndani? Adamu, eh? Tinozenepe dziko lino lisanalengedwe, Lucifer ndetino mamba kuja kwachitika kale kuwukira, wachosedako kumene kuja. Machifukwa tino Adamu ndi Hava anagonjera kwa iye, zinakhala ngati watengano ufumu wa dziko lino lapansi, wasena wa ndani? Wa iye. Msonkhano wanjira ina, dziko lapansi pano linakhala ngati base ya Satana, inakhala ngati dziko lapansi lizendera mzindu za ndani? Za Satana. Imene zinakhalira mukhudati imodzi. Chifukwa chake tikawerenga Yobu chapter 1, pakazika Yobu chapter 1, anafunsa Lucifer, akulu, muchokera kuti? Ali ndikufuna kuyendayenda ya dziko. Ine tikapitiza ndi ku Joshua chapter 1, munganauza ana Israeli kenaka mutayendepo, mutakonde mapazi anu, ndakupasani ngati manje naye. Lucifer amati ndikuyendayenda pa dziko lapansi, mathamu za dziko lapansi ni yandani lake. Ndipo anabuza, muli ndani? Yobu. Yobu sakusatana manje ya Mulungu anafuna onese ona kuno angakhale kuna ati mudziko lapansi lawo pali anthu amene akuyendera ndondomeko za mwandani wa Mulungu, pali anthu amene ali ndi mzimu wandani? Wanu. So Lucifer, akulu amangokusatani chifukwa matani matumizira ngati akupanganso attack again moyo wa Mulungu, kupanganso attack khalidwe lake, kuti ngati Yobu ali wabodza, Lucifer ndi wachani? Ngabodza. So tonati Lucifer anali ndi access yoti atha kupita kumalo akumwamba, koteno amapita kukatisusa ndani? Ifeyo. Lucifer ndikhulupirira tinozewe. So tiyeni tipitirire, tipite ku Yohane. Kuna za right. Yesu anabwera pa dziko lapansi pano, anaona kuti tipite kaye ku Luka, amene abwera ku Yohane. Luka chapter 10, Luka chapter 10, kuna imazira uno kana mutenge Bible ziwerenge Luka chapter 10. Muziwerenga. Aya, angotenga Bible aziwerenga before simangaleka. Tafikapo. Muti phone Bible. Okay, 10, Luka chapter 10, tafikapo, right? Tikapita pa Luka chapter 10 verse 17 ndi 18 atiko. Verse 17: Ndipo 70 aja anabwera mokondwera nanena, "Ambuye, zingakhale ziwanda zinatigonjera ife dzina lanu." 18. So anthu ara kusangalala, ziwanda zimatigonjera mdzina ndani? Lane. Atapatsa mphamvu yaja kuti akachita zoziza, ndiyo layika zayani? Za ufumu. Tiyeni taleya. Verse 19, taona, verse 18: Ndipo anati kwa iwo, "Ndinaona Satana ali mkugwa ngati mphezi wochokera kumwamba." So Yesu akuti ndamuona Satana wagwa kumwamba ngati yani? Mphezi. Manje lena pa nthawi Lucifer analibe access yopanga accuse anthu akudziko la chani? Lapansi. Pane malo a Adamu anapanga, analanda ndani? Iyeyo. Tikuona amene mene ndikhalire, right? Pali funso so far zimene tafotokoza? Tapitiriza. Okay, Yohane chapter 12. Tikapita Yohane chapter 12, Yesu akufotokozabe verse 31 ndiyo. Yohane chapter 12 verse 31. Tsopano pali kuweruza kwa dziko ili lapansi. Mkulu wa dziko ili lapansi azatayidwa kunja tsopano. Ndipo ine, mmene ndikakwezedwa ku dziko, ndidzakoka anthu onse kwa ine ndekha. So Yesu akuti chani? Mkulu wa dziko lapansi pano atayidwa kuti kunja. Mkulu wa dziko lapansi pano ayendani pati? Satana, eh? Ndakatayidwa kunja, atayidwa kunja patipo pamene iye atatani? Atakwezedwe. Tiwerenga pa verse 33, wakamba za imfa yake. So kuchokera pa mtanda, mkulu wa dziko lapansi pano atani? Atayidwa kunja. Mandinena amene atakhala kuti imirira ife ndiyendani? Yesu Khristu, eti? Anthu kuzuwa zinachitika chati pa mtanda, eti? Wakorinto, Paulo akutuza funa kuno Yesu. Amene sanadziwa tchimo anapangidwa akhale tchimo malo mwa ndani? Mwa ife, kuti ife tikayesere chilungamo cha ndani? Cha Mulungu wathu. And pamtanda chinachitika nchani? Yesu analera kuti cha "Mulungu wanga, Mulungu wanga, mwatani? Mwandisiyiranji ine?" Ndipo akuti zinachitika motani? Yesu anapereka mzimu wa ndani? Wa Mulungu. Mwanjena pamtanda paja Mulungu anamusiya ndani? Yesu Khristu. And Yesu Khristu pa nthawi imeneyi anali pansi pa mphamvu yosachani? Ya tchimo. Tchimo paja naye ali Mulungu. Yesu sanachimwe, Mulungu anachotsa mzimu wake, koma iyeyo anapeza tchimo chifukwa anaziperekabe kwa ndani? Kwa Mulungu. Anachita chinthu chimene munthu wochimwa sangatani? Sangachite. Munthu akachotsedwa mzimu wa Mulungu, Lucifer anasanduka Satana. Nthawi imeneyo Adamu atachotsedwa mzimu wa Mulungu anasanduka ndani? Wochimwa. Zidachikamiza anthu so anadananira ndi Mulungu. Koma Yesu Khristu panali ndi ubwino mkati mwake monga mwana wa Mulungu, anasankhabe kupereka mzimu wa ndani? Kwa Mulungu, thereby kuphwanya chani? Tchimo. And chotino analetsedwa ndi Mulungu, anamwalira pati koma anamwalira kugonjetsa chani? Tchimo payani? Pamtanda. Okay, so tikupitirize. So pamtanda kugonjetsa mphamvu ya chani? Ya Lucifer. Mwanjena gawo limene Lucifer amayang'anira wa tchimo ndipo latani? Lagonjetsa yayani? Pamtanda. Right, ndimazanabe tiyeni. Okay, so chikuchitika nchani? Yesu wauka. Pajatauka zinakhala bwanji? Pabwalo zinthu zina mapisa machitafari tikale tikapita Yohane chapter 20. Imene iyi Yohane chapter 20, Yesu wauka, mzimayi watani? Wampeze. Yesu ananena kuti chani? Anamuwuza kuti verse 15. Verse 15, Yesu ananena naye, "Mkazi, uliranji? Ufuna yani?" Iyeyu poyesa kuti ndiye wakumunda ananena ndi iye, "Mbuye, ngati mwanyamula iye, ndiwuzeni kumene mwamuyika iye, ndipo ndizamchotsa." Verse 16, Yesu ananena naye, "Mariya." Iyeyu mmene anachewuka ananena ndi iye mChihebri, "Raboni," chimene chinenedwa Mphunzitsi. Yesu ananena naye, "Usakhuze, pakuti sindinatha kukwera kwa Atate, koma pita kwa abale anga ukati kwa iwo, ndikwera kunka kwa Atate wanga ndi Atate wanu, ndi Mulungu wanga ndi Mulungu wanu." Mariya wa Magadala anapita nalalikira. So ati Yesu anawaphunzitsa kwambiri atangouka kuti apite kuti? Kumwamba. Tikupananepo why? Chifukwa chani? Yeah, chifukwa si Akazionesere. Yes, nkhani yake inanena kuti zonse zimene iye anatumidwa kuti azachite pa dziko lapansi zakwaniritsidwa, komanso kumwamba kwavomera. Ndimangofuna kunena kuti ndifotokoza kutsogoloko china chimene ndimafuna kunena nchonena kuti tikamakamba mmene Mulungu amayendesera ufumu wake, kuti of course imene akunalitsa mazina ndi mzimu ake maonenawo administration kapena kayendesero ka ufumu wake. Mulungu sura amangamo tapanga ndiyakuti no, palinso another council ya ma beings imene zinthu zimafuna zitani? Zidusebe ndi zifotozo zasogolo. Kumene nkhani yotino Yesu amafuna akazionesere kumwamba kuti atinagedwa adani wagonjetsa, kwazionesere kumwamba, kumwamba konse kuvomere iye wagonjetsa fair and square, ndipo zinthu zadani? Zatheka. Kenaka anabweranso pa dziko lino lachani? Lapansi, kuzasindikizira anthu achati akuluakulu, mudikire kuti? Ku Pentecost. Mukadikire kumwamba mu chipinda cha ku Yerusalemu munawo tuno ine nditani? Ndizozedwa kukhulupirira tinozenere. So tikaona papa anawafunisa kwambiri kuti akwere kuti? Kumwamba. Ina akati abwera, tione zimene anawuza ophunzira ake. Verse 21 atiya. Verse 21, chifukwa chake Yesu anatinso kwa iwo. So apapa andito wabwera kale kumwambe, wasikana pasi pali pano anawuza kuti munthu andigwira mwanjira ina anapita kale kuti? Kumwamba. Right, tiyembedzani. Chifukwa chake Yesu anatinso kwa iwo, "Mtendere ukhale ndi inu. Monga Atate wandituma ine, inenso ndituma inu." Ndipo pamene anati ichi, anawapumira nanena nawo, "Landirani Mzimu Woyera." Verse 23. Okay, akauza kuti monga Atate wandituma ine, inenso nditani? Ndikutuma inu. Paja Atate anamtuma iye ndi nyani? Mzimu. Tikaenda 153 mavesi 4 makamaka 34, ati amene Mulungu atuma azasiyani mzimu kwabodera yake, si kwabodera zake senali ndi mzimu anda wa Mulungu, siyote. So akuti anapumula iwe kwaja in breathless life. So anapumula monga ati atantuma ine, inenso ndatani? Ndakutumani. Kwauza kunena kuti asindike natino chimene chitabwere, chimene ati abasi tikamakamba zina ni moyo wa ndani? Moyo wake. Monga ati Atate anatuma iye kuzuza iye mizimu eri, iyeyonso watuma iwo azo zasindikani mizimu pamene amauza kuti makosana ndipike kuti weruse musacheni mpaka munalandira chani? Lonjezano la mzimu. So adakatha panga confirm zimene zifana kuitakali kuti kumwamba ndikazionesera ndikabweraso pa dziko lapansi, kuti confirmation imene kumwamba kwatani? Kwavumiso. Ndikudatikenzemeke, right? So now chinachitika chani? Yesu wamaliza kukhala nawo masiku 40, anaza bwerano komaliza kupita kuti mwambe. Now tatene mu chapter 12. Chapter 12. Yambiri pa verse 1. Verse 1. Ndipo chizindikiro chachikulu chinaoneka mmwamba: mkazi wovekedwa dzuwa ndi mwezi kumapazi ake, ndi pamutu pake korona wa nyenyezi 12. Right, so tikaona mkazi amene yaona mpingo, verse yamene, verse chapter 5 verse 22 mpaka 11 mpaka 38, imatuza fatino eklezia ndekani mkazi, right? Oli Yeremiya 6:2 imatuza so chimozimozi, right? So tikuona kuti pali dzuwa amenepo, dzuwa limene likunena chiyero cha ndani? Cha Yesu Khristu, Malaki chapter 4, right? Akuima apa mwezi limene sumapereka kwawo kwakokhe. So uni mpingo wa chipangano chani? Chakale, umene umangowalisa kapena umalosera zobwera kwa ndani? Kwa Yesu Khristu, yeah. So kukuyimira anthu onse a Mulungu achipangano chakale, chipangano chani? Chatsopano. Verse 10, verse 12, yeah. Verse 2. Ndipo anali ndi pakati, ndipo anafuwula ali kubala ndi kumva zowawa zakubala. Tikaona pa Hagai 2, kodi mkazi amene akufuna msabeni mu Hagai chapter 2, Hagai 3 verse 7. Hagai 2 verse 7. Yeah. Ndipo ndidzagwedeza a mitundu onse, ndi zofunika za mitundu onse zidzafika, ndipo ndidzazaza nyumba iyi ndi ulemerero, ati Yehova wa makamu. So akuti adzagwedeza mitundu yonse ndipo chokhumba mibado zadala zafika. Tikaona chipangano chakale, zimayi aliyetsa ku Israeli amaphunzitsa za mayi akandani? A Yesu. Komanso anthu onse, aneneri onse amayembekezera kubwera kwa ndani? Kwa Yesu. Ndinozenera. So mpingo wa Mulungu unayembekezera kubwera kwa ndani? Kwa Yesu. Kunawamba tino zimayi amene anakupumula kuti apa anayembekezere. Tiye tipitize mu chapter 12 verse yake ya. Okay, tiye. Okay. 12 stars, yeah? Okay. Tibwerere. Right, so tikaona the crown of 12 stars, 12 imene ina yani yeah, komano tikaona bwinobwino panali yani kwa ana Israeli anali mafuko 12, kumene tikabwera Yesu pano kunali ma apostles 12. Tikaona bwinobwino Yuda asanagwa anabweretsa pauwiri. So that's just what it is. So tikaonanso ma stars amene yani yeah, stars represents the saints, makamaka tikapita Daniel chapter 12, ile mapatala amene akuvomereza ambiri azakhala ndi nyenyezi, azawalanga njalo nyenyezi, ena angati thambo lakutoa kumwamba. They shall shine as the sun and as the stars, yeah. Okay, Daniel verse 3 adija. Verse 3. Ndipo chinaoneka chizindikiro china mmwamba: taonani, chinjoka chofiira chachikulu chakukhala nayo mitu 7 ndi nyanga 10, ndi pamutu pake nduwira zachifumu 7. Yeah. So pa verse 3 tikamakamba za njoka, njoka kumirana pa verse 9 ati, verse 9 ja. Verse 9. Ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo. Iye wotchedwa Mdierekezi ndi Satana. So chinjokacho ndiye ndani? Satana. Komana kukamba za nyanga 7 ndiwira ndi zina zolema, yoyo tikutha kuona kuti ndi Satana. Komano pa nthawi iyi anakakuphera ntchito chipimo chani? Arome. Chinozinate komano Aroma sakusanduka Satana, Satana sakusanduka Arome. Komano nkhani yako ndiyotino angomuonetsa Satana akufanana kwambiri ndi chani? Ndi Aroma, just to show tino ndi Satana akugwira ntchito chipimo yoye. Then verse 4 ati chani? Verse 4: Ndipo mchira wake uguza limodzi la magawo atatu a nyenyezi zam'mwamba, nuziponya pa dziko. Ndipo chinjoka chinayimirira pamaso pa mkazi. Ayimanirapo. So Yesaya 9:15 timupetsa ntchito kujani? Verse 15. Verse 15: Nkhalamba ndi wolemekezeka ndiye mutu, ndi mneneri wophunzitsa zonama ndiye mchira. Unaona menewe mneneri wophunzitsa zabodza ndiye chani? Ndiye mchire. So Satana nkhondo anagwiritsa ntchito chani? Mchire, kugwetsa, kubweretsa one third ya ndani? Ya angelo mbali yake. Okay, tinozonope, right? Tiyeni kupitizani. Verse 5, 5. Yes, So verse 4. Satana ndi amene so anagwiritsa ntchito so Rome kuti afune imuphe Yesu, komanso atangobata kuti amuphe masina kani sinatere. Tiyeni verse 5. Ngambira verse 4. Ndipo mchira wake uguza limodzi la magawo atatu a nyenyezi zam'mwamba, nuziponya pa dziko. Ndipo chinjoka chinayimirira pamaso pa mkazi akuti abale, kuti akabala icho chikalikwire mwana wake. Okay, maadi apo. So tikuona progression imene nkhani ikuchitikire. Ayamba kupanga introduce anthu amulungu omulanyaka ayi anthu asopano amaliza pamenepo abwereranso kamba kufotokoza za Lucifer eri akukamba za Lucifer kufotokoza mpaka kufika nthawi imene Yesu akuti akubadwa ndi pa nthawi imene Yesu akuti akupita kuti kumwamba. Ndikufuna tigwire pamene pakuti nkhani ikutani? Ikuyenda step by step. Ndikukhulupirira tikunoza kwabwino. Tiye tipitirize ngati ya verse 5. Ndipo anabala mwana wamwamuna amene azaweruza mitundu yonse ndi ndodo yachitsulo. Ndipo anakwatulidwa mwana wake amuke kwa Mulungu ndi kumpando wachifumu wake. Verse 6. So tikuona tino Yesu Khristu atamaliza missionary kudzeka pansi, atamwalira, anapitanso kuti? Kumwamba, kukakhala ku mpando wake wachani? Wachifumu, pa verse 5 apa. Alright, tiyeni verse 6 aliya. Ndipo mkazi anathawira ku chipululu kumene Inde imanikaye, ndikufuna kuti tiziyenda bwinobwino. Alright, so chapter 12 ikuonetsa zimene zikuchitika pa dziko lapansi ndi zimene zikuchitika kuti? Kumwamba. Ayamba kutuluka ife pa dziko lapansi, akamba za mkazi, kukoza akamba zimene munaoneka chiwichili mwambe mwene watuno mkazi wakulu anali apa dziko lalikani lapansi, anali anthu oti physical apa dziko lapansi. Mwana waye zili mkazi akuoneka kumwamba, paja mutu wamkulu ni ndani? Yesu, right? And ife tikakhala mwa Yesu Khristu letu sikupemba za pano kumene masathawi mwambe. That's why it is that, yes. Mano nkhani yoti event ichitika pajani? Pa dziko lapansi pano afotokoza. Kenako ampangano introduce ndani? Lucifer. Anchosa Lucifer kumwamba mpaka mmene anagwetsa one third ya angelo ake edi kuti awulira apanga establish peace ya padziko linachani? Lapansi. Kenako Yesu akuti akubadwa, Yesu uja akumana ndi chinjoka, Yesu akufa, akupitano, Yesu akupita kuti? Yesu ali kumwamba ne inozenera. Now chimene chichitika pa dziko lapansi pano ndi chani? Chimene verse 7, verse 7, verse 6. Verse 6: Ndipo mkazi anathawira ku chipululu kumene anali nayo mbuto yokonzekeratu ndi Mulungu, kuti kumeneko akandyese masiku 1261. Andikuzana kuti Yesu anapita kumwamba after number one mtakekuze zaka pa 588 mpaka 788 pa dziko lapansi. Kubadwa chikuchitika nchani? Tikubwereranso kumwamba. Chikuchitika nchani? Yesu anakupita kuti? Kumwamba kuja. Ndikukhulupirira tikumazeneke awo ma events amene akuchitika pa dziko lachani? Lapansi. Komano verse 5 inatoza Yesu akupitanso kuti? Kumwamba, yes. Ndi nkhani ikupitirira pa verse 7. Ndiyo verse 7. Verse 7: Ndipo munali nkhondo mwamba. Ya, Yesu atangobwera. Nkhondo inachitika kuti mwambako, ndikhubatumisa context, yeah. So nkhondo ichitike kumwamba, ikuti apaja up until this time Yesu analika uzira kuti anaona Satana agwa kumwamba ngati yani mpeze, komanso wolamulira udzoka pansi pano abwinda kuti kunja. Tiyeni ndipitizani nankhondo kumwamba ya. Mikaeli ndi angelo ake akuchita nkhondo ndi chinjoka, chinjokanso ndi angelo ake chinachita nkhondo. Nkhondo yake nkhani ndionera kuti yate. Ndimona ngati kuti nkhondo yake, ndimona ngati munayo ngati muna ulamuliro wa munthu amenenso muna representative. Yeah, kwambiri it was established naku Yesu watano, Yesu ndiye pano adamwalirati malo amene Lucifer anali safunika sakhalirati mwanjira kumwamba in terms of kuonesera za chikondi cha Mulungu. Yesu anasafuka kuti munthu wabwino kuti kusunga pangalamati self preservation, aliyense akhale wafika kuno waopsezera, amesa zikumusa yekha, na Yesu angakhale sanafuna zikumusa yekha, anaferabe ndani anthu, anaonesera napo Mulungu kupesera mphamvu zake zonse, eti ngati Yesu amene ali pa dziko lapansi anasiya mphamvu zake zonse, anali munthu ndithu, eti koma chimene chinampangitsira akhale Mulungu inayi moyo wanyani umene anasiyana ndi wachilungu. So Mulungu kupesera mphamvu zake zonse, right, ndikumubweresanso imfa. Mulungu apangidwani. So zimene ziyamansada ndiye ndiyani chikondi chipachana. There were two things which are attacked, yeah? Chikondi cha Mulungu komanso ufumu wa ndani? Wa Mulungu. So pamtanda paja moyo wake pa dziko lapansi pano, makamaka pamtanda paja, anamusiratu Mulungu yekha ndiye chani ndiye chikondi. Anthu anapitisa tchimo ndi imfa chifukwa Lucifer anapitisa Adamu ndi Hava, ndipo anaka ufumu wa dziko lapansi ndi wandani wapasidwa kwa iye, eti eh. Komano pamtanda paja Yesu Khristu akutani? Akugonjetsa nda tchimo ndi imfa. So pachifukwa Yesu Khristu agonjetsa tchimo ndi imfa, ndiye kunena kuti Yesu atha kulamulira pa dziko lapansi. Komano kumwambako malo aja oti no Lucifer amene ati dziko lonse ndi lake, komanso iye ndi representative pa dziko lapansi pano, zimene zinatani? Zatha. So chatha kwambiri chotino Lucifer is no longer representative wa dziko lino. Amene akutipanga represent ndiye ndani? Ndiye Yesu Khristu. Ndikufuna ndisindikilize chimene chasitachita no kumwamba, Lucifer sangapite sokotipanga accuse eri. Before the cross ye Mose akuwikisira, Lucifer anapita kumwamba yani kumakasusana because Yesu anayesa anagonjesa. Ready? So post the cross kupita ku chikuchitika nchani? Yesu agonjetsa tchimo ndi imfa, ndipo pachifukwa imeneyi Lucifer safunika sakhalenso representative wachani wa dziko lapansi. Nkhondo ichitika kuti kumwamba. Tiyeni verse 8 atiya. Ndipo sichinalakika, ndipo sanapezekanso malo awo mwamba. Yeah, so malo awo sanapezekanso kuti kumwamba, eti. So pamtanda chimene chaonesera chito Mulungu ndiye chani? Chikondi. Koma pamtanda paja ufumu wake wa Mulungu waonekera ngati, so ufumu wake wa Mulungu sunatani? Sunaonekere. That's why Lucifer akuponyedwabe pati panopa. Ufumu wake aziupitirizabe Lucifer pa dziko lapansi, komano as a representative wa ifeyo zimene zatani? Zatha. Ndikhulupirira ndasiyana zinthu. So chimene chimafunika chipangire proof after mtanda ndiye ufumu wa ndani? Wa Mulungu. Zikaoneseratu uno mfumu wa Mulungu ndiye okha amene ungapanga eyo, ndio Lucifer atha utani? Atha kuonongeka. So chinaserera pamtanda chetu no Mulungu Tiyemba verse 9 aliyo. Verse 9: Ndipo chinaponyedwa pansi chinjoka chachikulu, njoka yokalambayo, iye wotchedwa Mdierekezi ndi Satana, wonyenga wa dziko lonse. Chinaponyedwa pansi ku dziko, ndi angelo ake anaponyedwa naye pamodzi. Verse 10: Verse 10. Ndipo ndinamva mawu akulu mmwamba nanena: "Tsopano zafika chipulumutso ndi mphamvu ndi ufumu za Mulungu wathu ndi ulamuliro wa Khristu wake, pakuti wagwetsedwa wonenera wa abale athu, wakuwanenera pamaso pa Mulungu wathu usana ndi usiku." So pamtanda kuchoka panthu pambiri amene amatineneza kwa Mulungu anatani? Anagwetsedwa. Malo ake sanatani? Sanapezekeze. Kumana anaponyera pano dziko la yani lapansi, right? Tikaona pa verse 9 akupeza ifuna verse, so ati mawu akulu anamveka kuti kumwamba. Sopano chedza chani? Chipulumutso. Okay, chipulumutso chinadza liti? Pamtanda eti? Ono chipulumutso chinakwanitsa pamtanda, kufuna mnenere, komano chinadza kwa ife basi pati pamene moyo wangwiro unatani? Unamalizika kukonzera kuti tchimo ndi imfa yagwirisira moyo umenewe, koma moyo sunali wa ife kufikira pachani? Pa Pentekoste. Yesu azozedwa, kena kumoyo atha kuti pasano ndani atha kupatsa ife. Ndikhulupira tikumvana, yenda limodzi, eh? Yeah, so pa verse 10 ananamva mawu kumwamba, kwadzano chani? Chipulumutso ndi chani? Ndi mphamvu. Moyo umene uli ndi mphamvu over what? Over sin, ndipo ufumu wa Mulungu wathu. So kuyambira pa Pentecost kupita uko, ufumu wa Mulungu no wabwerano pa dziko lachani? Lapansi. Ndipo Yesu ndi mfumu, osati wa dziko lonse lapansi yayi, koma ndi mfumu mitima ya anthu amene amulandira ndani? Iye. Tikuona amene kumene zimene, yeah. Ndipo ati mphamvu ya Khristu ayifana kususana ndi ife adani oponyera pansi. Ndiye verse 11 tatena akuya. Verse 11. Yeah. Ndipo iwo anamulaka iye chifukwa cha mwazi wa mwana wankhosa ndi chifukwa cha mawu a umboni wawo, ndipo sanakonda moyo wawo ngakhale kufikira imfa. So kupanga comment pasija zimene zinachitika mu verse 6 kuno, anayamba kususana, wambopanga attack, akutuza ife kunena kuticha pa verse 11 anagwenjesa iye ndi mwazi wa Yesu. Paja mwazi umamira yani? Genesis 9 verse 3 4 akuya moyo wa chinyamayo uli mwazi. So akamakamba za mwazi, akamba za yani? Za moyo. Tikapita ku blood transfusion, amakufunsa mafunso muntateni, kufunsa matha apanga, samakufunsa mwana nkhani, amakapanga screen, eh? Amatha kufunsa ngati ukudwala pa nthawi inopereka mankhwala. Why? Fotono ngati ukudwala, ukapasa magazi aja, akakampasa munthu wina, ndizo zimene zili magazi ako zikakunenaso mmoyo wandani? Wa munthu wina. So magazi amakhala ndi yako, akakweza magazi lonse munthu akayakudwalira. So chimodzimodzi moyo wa Yesu Khristu, mwazi wake uli ndi mbiri yake amene chipulumutso. So anthu onse post ukuku akugonjetsa ndi mwazi wake ndani? Wa Yesu Khristu. Ndikhulupira tikuyenda limodzi. So anthu aja akukwanitsa kupanga zinthu sizinakachitikaponso, chifukwa chani? Panopa kale anthu amayendera ndi mzimu wawo, amakhala angwiro because of mzimu andani? Wako. Komano pamafunika amakhala Adamu wachingati? Wachiwiri. Chifukwa Adamu woyamba anatibwisa mavuto, mafunika khala Adamu wachiwiri no anthu azitha kulandira moyo umene uli wotani? Wogonjetsa kale. Ere? Moyo uli ndi chigonjetso kale, moyo uli ndi chiyero kale chimene chinakwaniritsidwa ndi munthu, right? Zimene zinachitika mwa Yesu Khristu. The experience yonse anatipasa ife pa Pentecost. But before anamakhala ndi mzimu ndamazidwa zotachite zotakhala ene ngati achimene anafika anamudziwisosa bwino kwambiri mpaka matani amayina. Kono post the cross, I hope we are seeing the difference, eh? Verse 12 ali yani? Verse 12. Chifukwa chake kondwerani miyamba inu ndi inu akukhala momwemo. Tsoka mtunda ndi nyanja, chifukwa mdierekezi watsikira kwa inu, wokhala nawo udani waukulu, podziwa kuti kamtsalira kanthawi. So Verse 13. Satana akuti akuzati kalitsai kanthawi kotano? Now Satana azo apatulika mzera kuchita chilipo china chimene Satana amazira chimene nthawi yanga asala kotani kuti. So nthawi yake yasalira kochepa. Andikamere verse 12 kubwera verse cha chapter 13, yeah? Tikameze mu chapter 12 kubwera chapter 13 imewamba za chirombo ndi chani? First one, eh? Eh? Mapekazo. So Satana azati katsalira kanthawi chiyambira chimene amene amachinena kuti kumwamba, chimene amene amachinena simo chimene sanamba padzoka pasi muzakuphwanya kapena kuno mimba yake chimene chimene zaphwanya mukati ananjoke ma idea mukuti makhala ma idea. So mfundo zonse Satana zinawonongeka ndi kubwera kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Mfundo zokuti ndiye sijani sichimwana ndanakwera kumwamba unaidi nkhondo zinalawo munama unoko musatani musabwere, koma tinasala nthawi imene ndinu aonesere kunatuno munthu wodala akhala wabwino, omwe akhale nene abwino panope zikuthana zinete musalamula bwino chimodzimodzi. Mwana ufumu wake ndi abwino. So chinasalira kathawi kochepa kuti Lucifer aonetsere ufumu wake ndi wachani? Wabwino. Kathawi kochepa kamatsala ndikati kuti akupange demonstrate zimenezo. So since Pentecost mpaka panopa, Yesu Khristu ndi mfumu, komano kucha ndi mayake. Ningopasani vesi ya zimenezo, koma si mfumu ya dziko lino lapansi. Mfumu ya dziko lapansi pano zina Lucifer, nikona ali ndi kanthawi kochepa. Tiye ndikupasani vesi ya zimenezo, Machitidwe chapter 2. Verse ya 35. Verse 35 kufikira Okay, verse 35, yeah. Verse 34: Pakuti Davide sanakwera kumwamba ayi, koma ananena yekha, "Ambuye anati kwa Mbuye wanga, khalani pa dzanja lamanja langa kufikira ndikayike adani ako chopondapo mapazi ako." Okay, so Ambuye amene alankhula ndi Yehova, walankhula ndi Ambuye amene ali ndani? Yesu Khristu, eh? So Ambuye anali ndi Ambuye akakhala pachani? Pa dzanja langa lamanja. So Yehova alankhula ndi Yesu kuzati Yesu ukhale pa dzanja langa chani? Lamanja, kuyenda panitsa adani ako akhale chani? Choponderapo, eh? So tili apapa yeti. Verse 36 aliya. Verse 36: Pamenepo lizindikirise ndithu banja lililonse la Israeli kuti Mulungu anamuyesa Ambuye ndi Khristu Yesu amene inu munampachika. Verse 37. Chicho achilakенjo. Verse 36. Pamenepo lizindikirise ndithu banja lililonse la Israeli kuti Mulungu anamuyesa Ambuye ndi Khristu Yesu amene inu munampachika. So Mulungu anamuyesa Yesu kuti akhale Ambuye komanso akhale chani? Khristu. Ambuye ndiye, Ambuye ndiye Lord, ndiye wolamulira tinozenewe. So kwambira nthawi amene akulamulira ndiye ndani? Yesu Khristu akulamulira ufumu wake, koma ufumu wake uli katikati mwa iwo okha amene amalandira ndani? Iyeyo ere. Komanso ndi Khristu, ndi mpulumutsi kwa iwo, ndi mpulumutsi nde wa dziko lonse lapansi, koma amene akapulumuke ndi okha amene iye akakhale mchani? Mtima mwawo. Ndikhulupirira tinazo since chani? Pentecost. Ndikhulupirira tinazo nere, yeah. So since Pentecost ndi Adamu wachingati? Wachiwiri, yeah? Ndikupeka so fundo ina teteni kwa Heberi chapter 11, makosananga paifunso. Heberi chapter 11, tawerenga verse 39. So Heberi 11 makamba za anthu onse amene anali chikhulupiriro. Heberi 11 verse 39. Verse 39: Ndipo iwo onse adachitidwa umboni mwachikhulupiriro, sanalandire lonjezanolo 40 popeza So tikaona anthu onsewa sanalandire chani? Lonjezano. Tikaona amene makamba za achina Eliya ndi Enoki osali kumwambe, koma kuti sanalandire chani? Lonjezano. Ndikhulupirira tinozeke lonjezano lake ilo 11 verse 4 aliyo. Popeza Mulungu adatikonzera ife kanthu koposa, kuti iwo asayesedwe amphumphu popanda ife. So kuti iwo asayesedwe amphumphu popanda chani? Popanda ife. Tikaona kuti Paulo akamba amphumphu, ndio akamba chani? Tikaona pa Hebrew chapter 10, eh? Tikaona pa Hebrew chapter 10 verse ya 4. Hebrew 10 verse 4: Pakuti sikutheka kuti mwazi wa ng'ombe zamphongo ndi mbuzi ukachosera machimo. Mwa ichi polowa dziko lapansi anena, "Nsembe ndi chopereka simunazifuna, koma thupi munakonzera ine." Okay, so apopo nsembe zimene zamwazi zimapereka sizingapange tikhale popanda tchimo. Ena verse 1 aliya. Verse 1: Pakuti chilamulo, pokhala nawo mthunzi wa zokoma zili nkudza, osati chifaniziro chenicheni cha zinthuzo, sichikhozatu ndi nsembe zomwezi chaka ndi chaka zimene azipereka kosalekeza kuwayeretsa angwiro iwo akuyandikira. So it is not can, which they offer year by year, continually make the comers their perfect. So mwachena zinsembe zija yeti sizingatha wapangisa anthu akhale achani? Angwiro kapena achani? Angwiro. Verse Pakuti Aheberi 7 verse 19: Pakuti chilamulo sichinachitire kanthu kakhale kopanda chilema. Ndipo kulinso kulowa nacho chiyembekezo choposa chimene tiyandikira nacho kwa Mulungu. Okay, I better change this wording. I better change the Pakuti ndi chipereko chimodzi anawayeretsa angwiro chikhalire iwo oyeretsedwa. So zonsezi zingolumba yankora chimodzi nazo ndimo ya Khristu so no, all the other guys analipo before the cross anakhala ndi mzimu wa Mulungu zimozere, koma ngakhale anali ndi mzimu wa Mulungu, analili ndi anali anthu amene anali ana Adamu, yes, zimozere, anali anthu amene anabadwa mwa munthu wotani? Wochimwa. Ready? Ndi anthu amene anabadwa mwa munthu wochimwa, kholo lawo ndi nani? Ndi Adamu, eh? Koma ana anthu adzazidwa ndi mzimu wa ndani? Wa Mulungu. Ready? Ndipo chifukwa adzazidwa ndi mzimu wa Mulungu, amatha kupezanso zinthu za uzimu, yeah? Amatha kuzindikira choyenera kuti atani? Achite. Amafuna kusindiza amene, yeti? Right now, anthu aja akafa amafunika akhale kumanda. Choyenera kuti kali Adamu ndiye kholo lathu, iye anabweretsa tchimo ndi imfa muyani? Munthu ndi anthu onse obadwa mwa iye amafunika angofa basi. Kufanana omuzusa Mose lida 1 verse 9 usifanake kurani kususa rano izi zikuchitika bwanji? Mafano lonjeza na Mulungu la mphamvu kwambiri. Mulungu analonjeza kuti Yesu abwera, Mose anatani? Anaukitsidwabe, ere? Eliya anafikabe kuti? Kumwamba, koma sanalandire chani? Lonjezano. Lonjezano ndiye ndi Yesu kuti apachika pansi zokuti tchimo ndikukhala ndi moyo wangwiro, ere? Moyo woyamba amene unabweretsa tchimo, moyo umenewo umene unapatsidwano kwa wina aliyense. Ndikukamba chani? Pamene Yesu anabwera, ndikoyamba mu history unati apezeke munthu wa munthu kuti wabweretsa tchimo ndi imfa, mayesero zonse zakugonjetsedwa. Ndiye moyo umenewu ukupatsidwano kwa ndani? Kwa ifeyo, ngati nkhosa. So moyo umene ukupatsidwa kwa ife, ndiye tikamabadwanso matsopano, tikubadwanso osati mwa Adamu wamba, tikubadwanso matsopano ngati ane mwachingati wachiwiri, chimene ndi chipulumutso matsopano. Tinabadwa mu tchimo ndi imfa, komano tikubadwanso matsopano mu moyo watsopano ndi moyo wachani? Wachiyero. So zonsezi zikubwera after Pentecost kukhala available kwa ife. Ndiye ifatino zimene zachitika, Yosefu anzati kanthawi kalipo kotani? Kakang'ono kuti chani? Akaonesere. Inafunso. Kumayambiriro kuja pene mazakamba za mitengo iwiri iji, mtengo woziwisa zabwino ndi zoyipa ndi mtengo wa moyo, paja mayimira mafumu awiri, mfumu wa Satana ndi mfumu wa ndani? Mfumu wa Mulungu mwa Yesu Khristu. And I think I'm beginning to understand more and more the purpose of God covenant. Kuwa tikati tikaonesese zimene Satana ananena kwa Hava nje, ali kufa simuzafa ndithu, koma muzakhala ngati ndani? Manje ena muzaziwa zabwino ndi zotani? Zoyipa. Manje ena kuti ukhale munthu wabwino kapena kuti utokhala oyenera wabwinobwino popanda Mulungu, as long as kula ngati uli ndi nzeru ukuziwa choyenera kutani? Zoyipa ndi chani? Chabwino. And tikati tikaonesese kwambiri Aisraeli, Mulungu wabisa ku Egypt, kwa amona ngati kuti anali mukapolo wakuthu kokha ku Egypt, komano mwina samasindikira kuti analinso mukapolo wina wachani? So Mulungu anapasa system. Manje ena anauza zinthu zoti akazachita zinthu zaoneka ngati anzeru pachani? Pamaso pa chani? Amitundu. So muna zinthu zambiri mbiri zona kutani? Kuchita zimene zingakhale munthu kuti akuonesa ngati kuti anzeru, komano pambali pakuti anapanga zonse zija ebwe amene chinakatani? Ndi pa Hebrews chapter 7 verse 19 pamene amati, yeah, for the Lord made nothing perfect, eh? But the bringing in of the better it. So manje ena no kuti munthu akakhale no wangwiro nonso panoyera amafunikira Mulungu. Sizinali nzeru kapena sizinali kuti kudziwa ichi njima inali yani. So I think mwina chipangano chake chasi mangofuna sitingoonesa so kuti pakati olo kuti akhala ndi izi ndi izi ndi izi mwabe sungakhale utani? Sungakhale yani. Kuti timalize mfundo ziwiri, part two ndi Towards.